จากของนิพายอิงก้อยไรซีอาร์นี่APHLC อาสงอพันเกครอยอัตุมันการเบียงลองลาเป็นเวสการเบียงลองอาราดตุมปีนี้ดวงกามุกามรองสปีมาเตบิทุงแรงธรรมะอังกางลองอามุเจเจงอาศัยเกเดงปอนลาเป็นปีนี้บางส่วนกะเจเจงปอนลองเกหังปอนละเกอังต้องอิงติกาธารพันปรับดินเป็นเจลเป็นประโยคปนังกีลาเป็นรีเอเล็กชันปัดปนังกีพุสิเกหังตารามปอนลาเป็นปีนี้ลาบางส่วนอามุกะเจเจงปอนละเกดักดวงกามุกามดักlangsung do tuar krong pli gache to kalong pen la bitung reng thama angkang along si amu chejeng dam long live long live long live long live long live long live kete josi long live long live long live chale la ra tamanu wei nang ji ang tong tamanu phang lo pa jok vek nang ji Anton tiga tahun penjara pada payung serang dan payung. Kita masih long. Pini ladak suri amunu Arab cingrum si anu kecejeng asai kedeng pon. Lapen pini labang suam kecejeng pon asai along. Oso cebat cot atum sarpi atum sita me bang so along nang kecesong dun. Padu lasib dang so las usul cibu pen non la tala puson ka song acha tai long nang kidu dun pen la bang so kopi sia kama thama la bang so lam puthot adu ponthna ni la dak APHL sia tu mar muka jeng along usul cibu pen sita me la puson ka song acha tai long nang la puson ka song dak na puto ma Kita masih long le, kita masih long le, jaga phang long le, jaga phang long le, jaga phang long le, hampa politik, hampa politik, jaga phang long le, jaga phang long le, kita masih long le, kita masih long le, hampa kita phang long le. Masih usul cibucot atum sita mela bakso kakesong atat tailong kita ada ke kaya phanan lapen alang itu kepu pen garbiarat phan penan kecene kat dulu la sik sidol pan pangia pansi wala puson usul cibucot pen kecejeng long atat tailong nang cetong dun pusi nang pacini dun relation sa dowek nanji ini bang so almu kecejeng long pen ladak nang kecetong dinarat mas tane phat ni tum adu kon ko aplang si kini nang ni ladak kecesong ata tailong kapale dunang ko mata sikira aglo ni bogang kecing dengan cetong dun lo ladak dilini ngaro pilo ladak armu topik hai bet kon put election ni nang likupia do ini sila dapat kesana cetai dan paling gini dapat lo lili dah macam tu orang ini hem break upon long back ini kita tunggu lapan. So lo tung kupia join ini sila bang. So kerja cuma cetai long nang kerja tunggu malam bang. So lam aku pun. Ni nang itu kupia. Ani itu bukan prinsip ni lah. So kerja sama saya. Ini tu ipiak silang. Ning kerja silang. Ini handbrake akar i ada yes. Ini stamina cepat tutur lo. Lasi no ni stamina cepat tutur. Alang itu durang lah pensi kerang lah pen kita tangan sistem durang lah langsung suluk sudah atau mandor langsung soalan kita buat apa pun kita tangan lah soalan Nampak sini tu di pantai lo kita tang kes kita jangan lo lasi pun ke lampu besar. Saya nak cakap yang masih yang sampai masih
Behari go back, Bengali go back, Bongosina go back. APHLC. Pini na dang APHLC song kati song aja tay long pini la puson amai sita medo la kupuni posi la puson address na kating thang kona so lam putha da kona pini la puson na kating thang kupi na apora na pachini do pini Chini alam thai bangke la puelo nang tu thenglo poni li tum piri rak thang lasi chini noi karbia arra tum sitame la pende BJP alidar tum sitame chini noi jeni li tum kupi posi la puson rak thang la so ki rak thang ke la ke nili tum nili ning ki pung nili ning ki kang nili ning ke jang jisi nili tum la puson apin deng ta ching thang nang kok lo pinier ni la hello la isi bang pachini la pente nili tum rat atum aphan BJP alidar tum nili tum hanang puwer arta kabe la APHLC alidar la sarjai kathar alang like arta be also marphan apiri ke pachi hek la pen apiri ke paching sek la pen ke pachi plang thap ke pagunda thap puselang litum nang pu tame nili tum owe kimi tum ta nining do nili tum lake nili tum nili phu ge heng no le nili tum la son ka cheplang ali nili tum ining ke jang je pini andi Karbi Anglong arap lapana ning ki punglo je Karbi Anglong lapana ki sunglok bang aso bui gwa ka so si dak Karbi Anglong nang chirai thip bang aso si election nang pathu dum lo la hen lo nili tum la si ning ki pung along ke kibi ave kithi ave kithe ave kiding ave la hen lo dona tu kata nang litum la pen nili tum ke bang la ke nili tum ke fuluni pen tum is Karbi Anglong lo fuluni constituency na si nili tum dakan rada farman khe reng nang ji khe jok nang ji labang so akachi song bang nili tum lapan napale dunu Jai Kathar long live $60 jakong pantan nang mo $60 jakong pantan nang mo Lake ju ke damtang KAC Karbi Anglong Autonomous Council a election lake illegal lake aron ating ben lege dogali poncat aron pendorong ilitum phan jila porishot ng Pinchongrong la posi nilitum lake opos lo la pen ke la putakta election hot alang litum proxy voting amunit anut kaprek amunit dom phan voting vote ki PG amunit dom pape wang long lesi alang litum ban kersi akaprek amunit atum BJP atum vote pivret la pen along pen ke theng ke chok pen dak bitung ke theng ke chok pen si dak alang litum gundagiri pen si vote che pe hailo election che pe hailo lake illegal lake munit atum aning ke hang pen le labang so election ke hai kali alang litum election ke munit atum aning ke hang pen si pe hai nang ji sita lake munit tum aning ke hang pen kali la posi ne litum election ako fresh akimi la sik sidul aron ating pen do tuvek nang ji pusi ne litum ako pini kadima la pen la election re-election do tu the tikke nilitum che song bom jilan jat tame nilitum muthe ing sam jin si election phan nilitum che song ji la hello ang tong ing tia phanta pe jok serak not pusi ilitum high court aphan choning rilo athe man non ke high court along sido high court aphan ke la ke ilitum ka choning ri advocate pen arona teng pen pete hada kabang ke chok chik lake ilitum hangju le halada kabang ke megali procession pen dharna pen le ke megal hada kabang ke la bang ke arona teng pen sinon ilitum claim lo advocate atum che dan lo hada ar ko ingti ka thar atum sarlong ki ingti atum advocate high court advocate atum che dan bom lo hada la pen ha gohati lake dakali Karbi Anglong ar locally lake ha Guwahati high court along hala daksi chedan lo ke jok jiap ha ning thelo high court pen pe jok long po pusi non het nili tum akwar ju thulong nili phana bang ke rek nang ka arrest ji pu ke nili phan amat ang tong intia phan arrest ponro apen atumi dik heta
Polis nilipan ng hang. Non ako charsit nilipan na ng P2G po. Lapen pinihetar julong. Leader bang trok apan ako RSG po. Lake BJP itom Bongo sena RSS tum kapiri ongsi nilitum panang RSG po akam chada na lo lagi. Ako claim her plan. Ako take lakar biya BJP itom ta kalimene. Setahala bongo sena RSS atum si. RSS talata karbia RSS kalimene lata. Kichi RSS atum si. Ili tuma CMEM atum pan. Toy si. Nang tum la labangso IPHLC atom pan dong tip tete nitum nang tuma pan nang dungkang ni boma thai nang terik FGP kapa phiri pensi ilitum pan nang pa RS ja kam ke claim lake la potsi ilitum che song bom nang jilak la pen esona bangke ilitum ha town amat diput town amat development alam pen amat crore hini gali crore pharo hini kuti pharo hini apoisa khorosi haladak flyover mane over bridge silampo la long to war keng ha DFO office pen ha council member tu hem an pusipu lake abinong ke lake bidikang lim lake bongo sena RSS atuma bidikang lim abidikang lim ke lake hala rong parpinok be kumlin lapen apart lapen Samson singing tia kumlin lapen apart anta kapetek long le deji kapaterek etja phansi ilitum mo apia ove anta la kapachiki molong le deji ladak pen ilitum ining kethe inig ang tin ka jepete akam kapi claim kapamatha long le deji lapen kapi claim long le deji aphansi la ke claim ingraji pen ke to draw to prevent them to draw their courage aning ang tin ka jepete kapateng kai athema ilitum Samson singing ti kateng kai banglo lapen rong parpinok bet kateng kai banglo alang litum son itun ta tengkai nang pu kapachi pulong le det ja phansi alang litum la kumlin ka terek ja phansi ka bori terek resita pape tek long le deji munit tum angnu pape do de det nang po phansi labangso over bridge ka selam APHLC penge la pen karbia rat ake ong tum ke la ke oppose lu la hello bini la tan tum ningje pondet lu bini just se met ke sita la re-election do vek nang yi labang heno ni tum bini ke la pen re-election ke do ya phan ke nilitum jail bharo tame jat tame ninging samjin pen ni tum la ke claim vek ji la hello